Wait, where'd you get that piano? Vin, Montiel beli enak juga, Vin. Hah? Lu ngomong apaan sih? Cepet banget. Montiel beli enak juga. Hah? Apa-apa? Ulang. Montiel beli enak juga. Lu kalau ngomong bisa pelan-pelan gak? Gua gak tahu lu ngomong apa, anjing. Coba ulangin lagi. Pelan-pelan. Ini lemon tea yang lu beli enak juga. Nah, gitu kan bisa. Awas lu ngomong cepet-cepet lagi. Gua gampar lu. Ngerti? Choose your courage.